Azul d rrbeḥ fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Kkreɣ ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ la teinte i ucebbub-iw, xaṭer akken i wen-d-nniɣ sɛiɣ ccib, ttaɣeɣ-d yiwet la teinte akken naturelle. Ur s-teqqareḍ ara akk tesɛiḍ ccib neɣ. Alors, xedmeɣ-tt i ucebbub-iw ṣṣbeḥ-agi, steɛfaɣ ciṭuḥ, xedmeɣ abinwar. Yelha akkagi bnadem ma yella kra, mi ara d-yekker ad ixeddem, neɣ yexdem ciṭuḥ deg uxxam, akken i wen-d-nniɣ bdiɣ asalon, qrib ad xeddmeɣ deg-s ciṭ ciṭ. Bien sûr, ad d-yetteddu, yeɛni, di les vlogs ara d-xedmeɣ akkenni. Ad ilint teswiɛin ahat peut-être ad jebdeɣ iman-iw, ur d-xeddmeɣ ara tout le temps les vlogs, mais mi ara ttaɛuɣ akkagi ttqirreɣ, mi weɛɛaɣ ad xedmeɣ les vlogs ara yeddun di lxaṭer-nwen. Bon, ass-agi ad xedmeɣ yiwet la recette, u ssarameɣ ad tesfaydim deg-s. Qqimet-d akka yid-i ar deqqal, ahat le vlog-agi ur yettiɣzif ara. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ma yella kra xedmeɣ-d le vlog akkagi ɣezzifen, xaṭer nekkini ttwaliɣ llan kra ur ttwalin ara alamma yekfa. Tzemrem ad tuɣalem umbeɛd, xas ur testufam ara ass-nni, par exemple, xaṭer mi ara yella kra ad yefk bnadem leɛtab i lḥaǧa, nekkini beqquɣ ma xedmeɣ-d lḥaǧa, ilaq ad tesfaydim deg-s. Ẓriɣ belli d waṭas i yessnen, daɣen d waṭas ahat ssnen, mais ur ẓran ara amek ara bdun, neɣ ɛeggzen, neɣ. Ṣafi, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, yeɛni, ma yella kra tebdam awali di les vidéos-inu, tzemrem ad twalim nnefs, ad tuɣalem nnefs azekka-nni, i wakken kan, yeɛni, ayen xedmeɣ, ad ẓreɣ belli twalam-t, voilà. Ur yettruḥu ara kan akkenni. Akka, des fois xeddmeɣ tidwilin tiɣezfanin, des fois tidwilin timecṭaḥ. Akka, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. I wigad ur mazal ur yi-d-ḍefrem ara, ḍefret-iyi-d, d waṭas les vlogs i d-iteddun. Swa d isewwiten-nneɣ nekkni n Leqbayel traditionnel-nneɣ, neɣ swa d isewwiten akken tura, neɣ d leqdic, ayen i walaɣ zemreɣ ad d-yesfaydi walbeɛḍ deg-s, ad t-id-xedmeɣ d le vlog. Tanemmirt-nwen. Bon, dagi attan lbaṭaṭa-nni tettewway, ad d-terkem. Ma dagi xedmeɣ lebṣel, lkusber, ṭumaṭic, akked uksum n uyaziḍ, tanezḍaɣ-t-id irkelli, akked ticcert, akked leɛqaqer. Hataya, tura ad t-rekceɣ irkelli. Mebla ma nettu lmelḥ. Akked daɣen cwiya n zzit. Tura ddmeɣ-d lbaṭaṭa-nni, atan xedmeɣ-as ciṭuḥ la margarine-agi. Voilà, ad tt-rekceɣ irkelli. Ad tt-rnuɣ ɣer rkac. Tura dagi akken i tettwalim, dehneɣ irkelli s ssniwa-agi. Tura ddmeɣ ayaziḍ-agi irkelli d-reqqɛeɣ akk akkagi. Tura ddmeɣ ayaziḍ-agi, ɛeqqreɣ akk akkagi. Ad zewreɣ ɣer ssniwa, xedmeɣ yiwet akkagi. Tura ad s-rnuɣ lbaṭaṭa-agi. Hataya, ad s-rnuɣ la couche nniḍen. Dagi ad s-rnuɣ ifelfel-agi. Tura ad s-rnuɣ ayaziḍ-nni yeẓden irkelli ɣer sufella. Voilà, lukan i d-teggri lbaṭaṭa yelha, ad s-tt-id-rnuɣ akk akkagi ɣer sufella. Imi ur d-teggri ara, dayen. Tura ad ɛeddiɣ, et voilà, yewwa-d di ssniwa-agi di lfur. Amack-it mliḥ mliḥ, tura ad wen-t-id-gezmeɣ ad twalim. Ttarǧuɣ kan llubyan-inu ad d-teww. Ha-t-aya imensi n wass-agi, d ayaziḍ yeẓden s lbaṭaṭa-agi yeẓden, akked ifelfel n ṭerci, akked llubyan tazegzawt, xedmeɣ-as lebṣel-agi azeggaɣ. Voilà, d imensi i yelhan aṭas aṭas, d afessas. Et voilà. Ma d ṭumaṭic-agi, d ṭumaṭic-nni isem-is tura, d lketchup. Ketchup, ketchup, ketchup. Voilà.